cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Nɛy ti la diplomat kiɛ nɛy ti kɔn ti jiɛn kä US, UK, French, China tin te rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö kɛn ba kä naŋ wi̱i̱nikiɛn kɛ jɛn Sunday. Ca lat ɣöö ba kä naŋ kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö ba naŋ wi̱i̱nikiɛn tin kɔn tin bekɛ thi̱n. Ca jɛ lat nɛmɛ, nɛy tin kɔn ti la Sudanese Army kiɛ kuäär Sudan ɛn da̱a̱n ɛn nyieeny kɛnɛ Hemedti rɛy wec kä Sudan. La army chief kiɛ ramdan la kuäär wec kä Sudan min cɔal i̱ Chief Fatah Burhan cɛ lat ɣöö cɛ mal cɛ jɛ nhɔk kä ɣöö ba nɛy ti ba kä luɔc wi̱i̱nikiɛn kɛ kɔr tha̱a̱ŋ tin bi ben. Jɛn ci lɔcdɛ jiääk lo̱ŋ kɛ ramdan a nyieeny kɛn min cɔal kɛ Rapid Support Force mɛn kual ruac ɛ Hemedti kɛ mɛn naan ci kɛn lat kä go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn ku dee kɛn lat rɛy wec kä Sudan. Ci nɛy ti ŋuan ti cuɔp kɛ kur ɛ wä nhiam ci kiɛn ci kɛ tɛth niɛn kɛ kɔr jukä mɛn naan ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Ɛ tuɔɔk ɛ ni kɛ Saturday cu mɛn ben kɛ jɛn Sunday mɛ ko̱r in ci tuɔɔk kɛ ko̱r mi jiäk mi ca lo̱k wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca la do̱o̱k kɛ kɔr ni̱n tëë ci wä ca nɛy tin kɔn ti la foreigner kiɛ nɛy tin kɔn bi wi̱i̱n ti go̱o̱l tin cieŋ rɛy wec kä Sudan ca kä naŋ kɛ gua̱th ëëdan ëë ca ceasefire ca jɛ tha̱a̱ny kiɛ gua̱th ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ kɔr tha̱a̱ŋ 24 kɛ nhiam kɔr tha̱a̱ŋ ŋuan rɛwdɛ cu kɔr tha̱a̱ŋ 24 diɔ̱ɔ̱kdiɛn cua bi lɛl ala kɔr tha̱a̱ŋ ti 72. Cua nɛy tɔ̱ cua kä naŋ ɛn walɛ ci kɛn nyɔk lat ɣöö ba nɛy tin kɔn tin la British, French, Chinese, ca lat ɔ ba kä naŋ bikɛ luɔc dee wecdiɛn kɛn diplomat ni diaal tin kɔn rɛy wec kä Sudan ba kä luɔc wi̱i̱nikiɛn, bikɛ jiɛn rɛy wec kä Khartoum capital kiɛ rɛy wec kä Khartoum. Saudi Arabia bä ci kɛn lat ɔ ka thi̱n bä riɛl kɛn ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ naŋ bi kɛn kɛ luɔc dee wecdiɛn kä Saudi, ala Saudi citizen tin kɔn te rɛy wec kä Sudan. Ci kɛn lat ɔ bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ naŋ bi kɛn kɛ luɔc dee wecdiɛn kä Saudi Arabia. Kɛn nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Sudan tin kɔn tin cia Sudanese ni tin te wi̱i̱n ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn ca lat ɔ kɛn ba kä luɔc wi̱i̱nikiɛn kɛ ɣöö ca go̱r ɔ bɛ te mi jiök bi tuɔɔk kä kɛ. Ca lat ɔ ɛn tɛm ruac kɔn ni wa ko̱r jaathin ŋot ɛ ka̱n ɛ kap cuɔ̱ŋ cieŋ ni mi ca lat ɔ bi na lɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ 72 alo ce̱tkɛ kɛ ni̱n diɔ̱k cu ŋot bä ku kɛn ɛ violate kiɛ ku kɛn ɛ lo̱k ɛ ruacdan lat kɛ rɛy wec kä Sudan. Cu ŋot bä ti ko̱r tëë thi̱n cieŋ ni mɛn ti Muslim holiday kiɛ mɛn cɔal Eid al-Fitr, mëë tuɔɔk kɛ ni kɛ Friday, bä kɛ Saturday cu mɛn Sunday cieŋ ni mɛn tëë thi̱n cu kɛn ɛ go̱r ɔ to ci kɛn ko̱r ci kɛn bi kap cuɔ̱ŋ. Ŋot ɛ wän ko̱r kɛ mi wëë. Ala kɛn lät kɛn ti kɔ̱kiɛn ti ca go̱r ɔ dee la rɛy wec kä Sudan cieŋ ni min go̱r jɛ dee mal derɛ ben. Ci ruac mɔ ca jɛ lat, ca lat ɔ Khartoum International Airport ca jɛ gäk kɛ ko̱r dan tuɔɔk rɛydɛ. Lo thilɛ ram mi jiɛn thi̱n kä thilɛ ram mi bëë. Duno ca jɛ lat ɛ Sudanese Army General kɛ ram la kuäär Sudanese ni, cɛ lat ɔ to ba kɛn foreigner diaal kiɛ nɛy diaal kɔn bi wi̱i̱n ti go̱o̱l ba kɛ luɔc wi̱i̱nikiɛn, bikɛ, ba kɛ ka̱rɛ embassy nikiɛn, ba kɛ luɔc wi̱i̱n ti ti ce̱tkɛ mɛ ti US, UK, China, French, kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä kɛk. A jɛn ɛnɔ. Mɛn jɔakdiɛn ca lat ɔ South Sudanese, kɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱m bi nɛy nɛɛk bi nɛy naŋ kä South Sudan kɛ jɛ. Thilɛ budget mi ca rial kɛ kui̱diɛn ko naath ŋuan kɛɛliw ŋäc kɔn kɛ gua̱th ci South Sudan ci ko̱r cɛ tuɔɔk tëë nɛy ti ŋuan di ci wä cieŋ ni Sudan ɛn wi̱ni. Ɛ wa naath ŋuan kɛɛliw cakɛ dee luäŋ kɛ wä dee kɛ luɔc kiɛ dee kɛ evacuate ba naŋ kä South Sudan. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ci kuäär la kuäär South Sudan cɛ wee thilɛ mi cɛ rialikä kiɛ mi cɛ car kɛ kui̱diɛn kɛ lunydiɛn rɛy wec kɛ ɣöö thilɛ ŋuan ti cɛ rialikä. Nɔmɔ jɛn min ci kɛn lat ca lat ram dan ɛn la lɛri ɛ lat, kɛ kui̱ kɛ ɣöö South Sudanese ni bikɛ yi̱k jal kɛ kui̱diɛn kiɛ bi kɛn guɔ go̱r kɛn bi ɣöö thi̱n, bi kɛn kuk wuri kɛ kɛn. Jɛn dan ca lat Salva Kiir Mayardit, bia tekɛ.